الله وبركاته. نستغفر الله العظيم، نستغفر الله العظيم، نستغفر الله العظيم. إن الله غفور رحيم. اللهم قوي الإسلام من المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وانصرهم على معاد الدين، واختم لنا يا ربنا منك بالخير يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله الذي زين صيامكم بيوم العيد، فزينوا أعيادكم بالتكبير والتحميد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من عذاب يوم الوعيد. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد سيد الخلائق والبشر وسائر العبيد. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. وقال نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطعا، يعني قاطع رحم. صدق الله العظيم وصدق حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah wa syukurillah. Di pagi hari yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kedua kaki kita untuk melangkah di baitin buyutillah, di musalla taqwa ini, guna melaksanakan salah satu sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu melaksanakan salat Idul Fitri yang alhamdulillah telah sama-sama kita laksanakan secara berjamaah. Mudah-mudahan setiap langkah kaki kita mendapatkan ridha dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salam dan salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarga, sahabat, dan mudah-mudahan kita termasuk dari umat beliau yang tidak Allah harapkan roh dan jasad kita berjumpa berkumpul dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di syurga yang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sidang Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum Al-Faqih menyampaikan khutbah di hari yang mulia ini, terlebih dahulu Al-Faqih berwasiat kepada diri Al-Faqih dan kita semua hadir di kesempatan yang berbahagia ini, agar senantiasa kita menjaga serta meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dengan iman dan ketakwaan kepada Allah dan Rasul
Rasulullah SAW itulah sesuai dengan janji Allah dan Rasulnya akan membahagiakan kita bukan hanya kehidupan kita sementara di dunia ini, tapi kita berharap kepada Allah, Allah bahagiakan kita di dunia wal dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jemaah sidang Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah pada hari ini kita merayakan hari raya terbesar kita sebagai umat Islam selain hari raya Idul Adha, yaitu hari raya Idul Fitri. Semenjak tadi malam Allah izinkan lisan kita untuk berzikir kepada Allah, bertakbir, bertahmid, mengagungkan nama Allah Subhanahu wa taala, sampai kita duduk bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala tidak lain dan tidak bukan. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha terhadap apa yang telah kita laksanakan, apa yang telah kita lakukan selama 1 bulan penuh di bulan suci Ramadan. Berat memang kita sebagai hamba Allah yang beriman melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Pada siang hari kita harus menahan rasa lapar, haus, dahaga serta melawan gejolak hawa nafsu dalam diri kita. Bahkan banyak di antara kita pada malam hari kita lanjutkan dengan melaksanakan ibadah salat sunnah tarawih. Bahkan di akhir Ashurul Awakhir kita banyak yang beriktikaf di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, berzikir kita kepada Allah. Tapi sungguh kata Allah Subhanahu wa taala, ibadah yang telah kita lakukan semuanya pasti akan diganjar pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang telah saya sebutkan dalam mukadimah tadi di atas. Allah menyampaikan dalam firman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala." Sesungguhnya kata Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang beriman dan orang-orang yang telah berbuat amal saleh, amal baik, inna la nudhi'u ajra man 'amala. Sesungguhnya kami kata Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan amal ibadah mereka dengan kami berikan pahala yang terbaik untuk mereka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jemaah sidang Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah, ibadah puasa yang telah kita lakukan pada hakikatnya adalah mengajarkan, memberi pelajaran kepada kita agar kita dapat melawan hawa nafsu dalam jiwa kita. Karena kehidupan manusia akan menjadi mulia apabila dia dapat menahan hawa nafsu. Tapi sebaliknya kehidupan manusia akan menjadi hancur binasa apabila dia tidak mampu untuk melawan hawa nafsu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yang menyampaikan dalam satu pembahasan, beliau menyampaikan, "Tuba liman kana aduhu akhiran wa hawahu asiran, wa wailun liman kana hawahu akhiran wa aduhu asiran." Sungguh berbahagialah bagi seorang hamba Allah yang mana akalnya menjadi panglima dalam kehidupannya dan hawa nafsu menjadi tawanan. Tapi sebaliknya, wawailun, dan celakalah bagi seseorang yang hawa nafsunya menjadi panglima dalam kehidupannya dan akalnya menjadi tawanan dalam kehidupannya. Jika akalnya dibangun dengan keimanan kepada Allah menjadi panglima dalam kehidupan kita, maka dia akan mengiring kita ke arah yang baik. Sebab akal yang dibangun dengan iman akan mengiring kita ke tempat-tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia dapat membedakan mana hak, mana yang batil, mana yang baik, mana yang buruk, mana yang halal dan mana yang haram. Dengan kita dapat menolak hawa nafsu kita. Dengan kita melawan hawa nafsu, gejolak hawa nafsu dalam diri kita, maka sungguh kata Allah Subhanahu wa taala, kita akan dibahagiakan oleh Allah. Salah satunya dengan Allah masukkan kita ke dalam surga. Di mana Allah menjanjikan dalam firman-Nya, "Man khafa maqama rabbi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Sesungguhnya kata Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang mengetahui tentang kebesaran dan mereka takut akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, dan dia dapat menawan hawa nafsunya, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka sesungguhnya kata Allah, surga adalah itu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin yang masih Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah, Idul Fitri yang saat ini
sedang kita rayakan sebagai umat Islam, mempunyai arti Id kembali fitrah, kesucian manusia. Artinya setelah selesai kita melaksanakan ibadah puasa 1 bulan penuh di bulan suci Ramadan, baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan kita seperti bayi yang baru dilahirkan dari rahim ibunya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dalam salah satu sabdanya, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi ka yawmin walada ummuh." Seorang yang telah melaksanakan ibadah berpuasa di bulan suci Ramadan dengan penuh keimanan, ketakwaan, harapan besar pahala dari Allah, kharaja min dhunubihi ka yawmin walada ummuh, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosanya ka yawmin walada ummuh, seperti dia baru dilahirkan dari rahim ibunya. Seorang bayi yang baru dilahirkan dari rahim ibunya, dia tidak mempunyai dosa baik kepada Allah, hablum minallah, ataupun kepada sesama manusia, hablum minannas. Oleh karena itu, seyogyanya kita sebagai hamba Allah yang beriman, setelah kita diizinkan oleh Allah untuk mengerjakan ibadah puasa 1 bulan penuh di bulan suci Ramadan, hendaknya kita saling maafkan di hari raya Idul Fitri. Setelah hablum minallah kita di bulan puasa, saatnya saat ini kita hablum minannas sesama manusia. Memang ada budaya positif yang alhamdulillah berkembang di tengah masyarakat kita, yaitu selepas selesai kita melaksanakan sholat Idul Fitri, kita saling mengunjungi, saling maafkan satu dengan yang lainnya. Seorang anak datang kepada kedua orang tua, seorang adik datang kepada kakak, cucu cicit kepada kakek neneknya, bahkan murid kepada ulama. Inilah yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab hablum minannas kita amat sangat menentukan kehidupan kita, bukan hanya yang semata dari dunia ini, tapi hablum minannas juga amat sangat menentukan kehidupan kita kelak. Allah akan masukkan kita ke dalam syurga atau na'udzubillah, Allah akan menghafirkan kita dulu ke dalam api neraka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jemaah sidang Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, momentum salat Idul Fitri, selesai kita melaksanakan salat Idul Fitri ini, momentum hari raya Idul Fitri ini adalah momentum salah satu untuk kita memperbaiki hablum minannas kita sesama manusia, sehingga hablum minannas kita menjadi baik, sehingga hablum minannas kita menjadi catatan amal baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai terlintas dalam diri kita, na'udzubillah min dzalik, untuk memutuskan tali silaturahmi dengan sesama. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai mengancam dalam hadisnya, la yadkhulul jannata qati'un, yani qati'un rahim. Tidak akan Allah izinkan seseorang masuk ke dalam surga-Nya Allah, yakni orang yang memutuskan tali silaturahmi. Mudah-mudahan setelah kita selesai melaksanakan hablum minallah kita di bulan suci Ramadan, hablum minannas kita semakin baik di hari raya Idul Fitri ini, sehingga kita menjadi manusia yang lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, manusia yang terus bisa memperbaiki diri kita, bukan hanya hablum minallah tapi hablum minannas. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. بارك الله في القرآن الكريم ونفعنا بما فيه من الآيات والحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar wa lillahil hamd.
لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وصحبه الغرر. فيا عباد الله اتقوا الله من سمع النبي وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا ان الله تعالى امركم بامر الملائكه بنفسه وثنى بملائكته المسبحه بقدسه وجلت بكم ايها المجرمون من بريه جنه وانسه. وقال الله تعالى مخبرا عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ذوي النهج الطويل. وارض الله عن الخلفاء الراشدين سيدنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقيه الصحابه والتابعين والتابعين التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم يسر لنا امورنا يا ميسر كل عسير يسر مرادنا يسر مرادنا وسهل ولنا بفضلك الواسع وبفضلك ولوالدي وارحمهم كما ربونا صغيرا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن المنكر ويعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه ولذكر الله اكبر. الحمد لله من العين والفيض والمقبول. كل عام وانتم بخير.